السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي رزقنا نعمة الإيمان والإسلام، فنسأله تعالى أن يديم هذه النعم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Side wah kehormati sahibil majlis al-mukarram Al-Haj Al-Ustaz Masrun, hafizahullahu ta'ala. Tiang hormati Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Awaluddin Syafi'i. Beliau berdua bareng-bareng, sareng-sareng tunas doa jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican mauq manfaat barokah tiang pelungguh leman beliau, tebilauan umur beliau, sehingga tiang pelungguh niki tetep mauq barokah leman sesepuh, leman senior, leman tuan guru tiang pelungguh. Mudah-mudahan hajat beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua jajaran pimpinan Yayasan Pondok Pesantren Ibadur Rahman, termasuk panitia pengajian, niniq-niniq tiang, mamiq-mamiq tiang, perangkat desa saq hadir, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin hadirat jamaah pengajian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pujian syukur tiang pelungguh enggaq lain pantas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkinan niki leq musim-musim ngerampek mangkin, lamun kurang-kurang angen jaq ngaji ndeq jaq dateng. Nggih, engke ngerampek kan teruen bagus entan perjun anu parin. Nggih. Jari niki jamaah, lamun kurang-kurang angen ndeq jaq dateng. Laguq niki taufik sesuai dengan be sabun kayun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ye but gawe. Niki adalah nikmat saq sanget beleq leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib tiang pelungguh syukur. Sareng-sareng ucap hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Selawat salam tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye sajah te, ye peritoq te, ye baraq te, berembe entan jari manusie kance manusie, berembe entan jari manusie kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan tiang pelungguh mengucapkan salawat tipaq beliau dengan harapan salawat dan salam, permohonan rahmat kesejahteraan niki tulak ojok tiang pelungguh karena satwi jati Kanjeng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun sempurna, sampun lengkap rahmat kasih sayang Allah tipaq beliau. Silaq baca selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Beda saq bejulu tiang hadir dateng leq niki. Masih hayat almarhum ayahanda Tuan Guru Haji Ahmad Rifai, sering tiang iring beliau leq acara-acara layatan. Beliau telpon tiang waktu nike. Laguq beliau sungkan, ndeq sempat jaq bareng-bareng melinggih leq niki, ndeq natas ande saq bejulu niki bawaq jamaq-jamaq perasaq. Mangkin atas taoq niki laguq nggih. Ta'zimul ilmi. Beliau niki melinggih leq mobil waktu niki. Allahu yarham. Mudah-mudahan tetinggian derajat di alamnya. Amin ya rabbal alamin. Mangkin saq kedue kali tiang hadir leq niki, siri rami jamaah maraq mangkin niki. Alhamdulillah wa syukrulillah. Mangkin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, musim dengan sakit, musim dengan mati. Kaparap jelo mangkin niki ya araq dia betukaq. Tanduk. Sampai-sampai Tu mule zikir bejulu ni kebaraq wi. Sarian bareh-bareh boyaq sise-sise waktu niki boyaq leq peraq leq puyung. Pade nendah niki meninggal dunia, tetep araq tetukaq. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, wi tiang buka sopoq kitab aran kitab Daqaiqul Akhbar. Saq tejelasan berembe entan malaikat maut niki cabut nyawe. Selapuq saq bedoe nyawe, bu ye bedereq-dereq inin pade endah waktu. Sengaq araq jamaah beketuan, berembe kebecat malaikat maut ah tule ngeram, tule ngaut, tule ngaut. Bade ndeq sekedar araq sampun pun tinjal bade entan ampun sugul nyawe nendah. Siq becat. Tersebut dalam kitab niki, wa dzukira fi kitabis suluk, unin tunggak. Tersebut eleq kitab tasawuf, an Sulaiman ibn al-Muqatil, aran sopoq perawi niki, bahwa malaikat maut niki jamaah, lahu sarir, bedoe taoq takaq leq mbe, fis sama'is sabi'ah. Taoq melinggih malaikat maut niki leq to langit saq kepituq. Wa qila fir rabi'ah, pendapat saq lain, due pendapat. Malaikat maut niki taoq melungguh to leq langit saq keempat. Wa lahu sab'una alf qaimatin. Bedoen 70 nae jamaah-jamaah. Wa arba'atu alafi janahin. Bedoen 4000 kletek. Berembe kebeleq niki jamaah, bun kayean dunie niki maraq kepeng logam. Berembe ruen berbandingan tiang pelungguh kance kepeng logam, kejaoq kebeleq. Bu ye maq entan kayean bumi, dunie niki, baun bolak-balik. Terus tiang pelungguh masing-masing, manusie kah atau binatang kah, selapuq saq bedoe nyawe, leq awak malaikat maut niki araq samaran tiang pelungguh. Wajah, jasad, lisan, penenteng tiang pelungguh araq ento nempel leq awak malaikat maut. Laguq lamun saq aran nempel silaq, lamun nempel, lamun kurang-kurang tan det lim lepas. Lamun araq lepas leman awak malaikat maut, innalillah jari. Kire-kire ite ni bagus lim tape ndeq tu, ah? Kire-kire bagus lim tape ndeq? Ndeq tao. Rahasie niki. Nah, jari jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, terus berembe entan, mbe saq lepas leman awak nike, samaran tiang pelungguh leq awak jasad malaikat maut niki, ye meninggal dunie. Sehingge nu gampang. Nah, tiang bedemik dait, nah, alhamdulillah, jamaah beketuan muni aran taoqn tersebut isiq ulama Syekh Abdul Rahim Al-Qadhi. Jari saq tulis kitab Daqaiqul Akhbar niki. Biase Daqaiqul Akhbar niki kitab saq tekadu bace hikayat, nyaer. Ha, niki. Laguq araq Melayu nendah niki. Saq tiang kadu jaq niki saq base Arab. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bu berembe entan jari aden saq tepeng papah kance det ruen samaran tiang pelungguh eleq to jasad, rage, malaikat maut, maraq niki silaq entan ngaji-ngaji ngiring maraq niki. Mangkin yaq baceang kitab niki, adeq ndeq pelih, adeq molah tetegur siq saq kiri saq kanan tiang. Leger sebenarne. Barang salaq jaq tegur silaq. Bebaris endah kitab niki molah ke. Bareh papan saq ndeq bebaris jaq tegur tiang. Niki kitab Hasyiah At-Tarmasi. Beliau niki asli Indonesia, Syekh Mahfuz At-Tarmasi leman Termes, Jawa. Beliau niki hasyiahan Minhajul Qawim. Syarah Minhajul Qawim niki Imam Ibnu Hajar. Aran matan niki Muqaddimah Al-Hadramiyah. Nah, niki pun hasyiahan. Tersebut beliau baru bedoa saq terakhir selapuq muslimin muslimat. Kebetulan ubian ye berdiskusian kitab niki dalam muqaddimah, "Ad-du'a idza kana a'ammu atam," unin sebuten. Lamun doe lebih umum tunasan muslimin muslimat sere sempurne. Ye leq enget demen beliau tunasin doean muslimin muslimat. Alhamdulillah wa syukrulillah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, niki saq tersebut masalah mati niki ya baraq. Sengan baca lalu mati mangkin. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu taala. Wa idza hadarahul maut. Lamun araq dengan tedait isiq mati. Amun sampun lepas leman ragen malaikat maut. Maraq kayen dengan letok jagung. Letok, wah teletok. Nah, lamun dengan saq maraq niki amarah, waye-waye nyaq meninggal dunia alias sekarat. Hadza syuru'un fi adabil muhtadar. Bahasa lain niki. Ni yang terbahas mangkin ben bicara entan lamun araq kadang jari sekarat. Berembe tecaq apik. Nah. Ulqiya ala shiqqihil aiman. Nah, daging niki. Lamun araq sakratul maut, caren yaq tepetinduq aden saq nyelili andang kawan. Ha, kire-kire teging nape iniq nene? Sampun gawean? Gawean nggih? Ha, niki ndeq uwah leq muri sampun base. Ngalaq nggih? Ane, ngalaq. Tersebut niki. Ya, mbok baca silaq adeq ndeq paran ajaq. Ulqiya ala shiqqihil aiman. Aden nyelili kadu lambung lengkek saq kawan. Wa ju'ila wajhuhu, terus muen aden saq tejarian ilal qiblah, andang Ka'bah. Mbe jari andang ulunya, Pak? Daye. Aneh. Baruq sekeq doang niki, wah, pecok kata jamaq-jamaq. But gaweq nape ndeq? Ndeq nemah. Dituah. Aneh. Bu mangkin bu tajin, mangkin niki. Gaweq no karing. Gaweq nggih. Masyhur niki cume nyetabu leq Indonesia. Ndin bu tekadu kemben. Maiq lalo angen, maraq nyaq penyelilin bin sekarat malik peneraka anu ninas to. Ndin peneraka. Ye model potongan saq teanjurat. Kemben niki sampun araq riwayat bahwa Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha ye ntan tegaweq. Nah, niki. Laguq napi basen malik? Kal wad'i fil lahdi. Potongan model dengan nyaq tekoloq nyengken dalam sakaratul maut, maraq entan tekoloq tuleq kubur dalam lahat, liang lahat. Entah niki. Laguq mangkin eling-eling siraq, kire-kire bau ape ndeq gaweq. Ndin man tutuq, yang ngaji julu bareh mbeh kesimpulan silaq. Fa in ta'adzdzara, laguq lamun ndin niniq uzur. Ampure niki, uzur ndeq tepinaq-pinaq. Contoh uzur mungkin bekas operasi atau ye budun. Sekarat, gara-gara lelah lalu budun. Jok-jok dangan. Ya ampun tersebut si Imam Al-Ghazali, Mujarrabat Al-Ghazali ya maah. Menteren budun. Menteren budun ya kebaraq nani. Pade nendah mentere dengan saq genit, ariq ni si budun. Koreng. Mondok. Araq koreng ti. Mondok biase tiang alumni koreng. Leman sanawiyah sampai aliyah koreng kedoang. Untung muek jendeq koreng. Selapuq anjep bih. Bibiq dedoen. Bu, kadu niki bu iniq. Napi jari menteren budun, terimaq mangkin laguq sekali pok. Bahasa Arab niki, Al-Quran endah. Mbe leman standar Mujarrabat Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali. Bu tiang yakin kembeq Imam beleq niki yo sebuten. Ndeq leman papuq paloq saq kene kadu lelakaq. Napi unin tersebut menteren budun adalah bace ayat leq dalam surat Al-Qalam. Biyen, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sanasimuhu 'alal khurtum. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wa la yastathnun. Fatafa 'alaiha ta'ifum min rabbika wa hum naimun. Fa asbahat kassarim. Fa asbahat kassarim niki pitu kali. Leman sanasimuhu sampai fa asbahat kassarim niki pitu kali fa asbahat kassarim. Sampun pitu kali fa asbahat kassarim ulang sampai pitu kali tulang. Beketes tiang bodon. Segerah dengan doang ya, bu selah, bu, aku jandik selah uning ka. Tabe masih nono sebodol dia buku bacaan. Kahan, alhamdulillah. Kembin Al-Quran. Pertama, setiap huruf Al-Quran niki kandungan napi? 10 rahmat. Rahmat niki kasih sayang. Tat tedemen. Teperiak si Allah Ta'ala. Bu bodon niki asekek milik keleman sekek huruf doang kelebihan. Apalagi pira huruf leman sanasimuhu alal khurtum sampai fa asbahat kassarim. Yakin Al-Quran niki firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bacaan, bermintan enjekkan sekedi. Jadi keras lalu ja. Kias daun enjekkan. Bacaan, alhamdulillah. Niki jarin. Sugul mentera bodon jarin te. Ndeq jarang-jarang milih sugulan mentera tiang sebenar. Niki saq pertama jamaah. Fa in ta'azzara, lamun denini bae yaq nyelili andang kawan, andang kanan, fal aisar, nyelili andang kiri. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki fikih. Amun caq tulakan ojok hakikat tasawuf. Napi dasar, napi dulur nampun maraq niki? Tebaosin si ulama tentu standar sampun tame jok ijma. Sengaq tiang pelungguh niki saq nenten man bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, alias saq nenten man meninggal dunia, aden potongan jamaq-jamaq model awak ketah maraq kain dengan sembahyang. Sehingga lamun maraq niki tasyabbuh maraq entan dengan sembahyang, seolah-olah tiang pelungguh niki mati dalam keadaan sembahyang. Ye basen ulama tasawuf. Mbe taoq papah nyampun tasyabbuh pade mirip potongan saq maraq niki kance dengan sembahyang, lamun tiang pelungguh ngadeg nganjeng sembahyang, dalam keadaan normal, nganjeng ngadeg carit sembahyang, selapuq awak saq mulie bagian julu niki hadap Ka'bah. Tunas. Dade jadi standar. Leman kening saq mukadu sujud nunduk andang Ka'bah. Ya ampun, nyengke saq sembahyang niki ndeq caq lurus atau apalagi caq nongaq. Nunduk aden saq niki. Wah, mule jari so, tak mule tetiup. Ye tak semangat niki Ka'bah andang. Terus berembe, mue saq mulie Ka'bah andang. Dade, posat, jengkut sampai jari-jari, ranggut naet Ka'bah andang. Sehingga model dengan saq sembahyang sempurna niki, ye tejauq leq akhir-akhir hayat. Tunas. Nyengke saq nyelili niki, pade potongan tan saq mbe saq andang Ka'bah nyengke sembahyang, ye wah andang Ka'bah nyengke saq yaq akhir hayat. Sehingga napi? Entan tebahasean, lamun maraq nike entan berarti seolah-olah dengan enu tulak ojok epen dalam keadaan sembahyang. Sembahyang menurut bahasa bedoe. Sehingga dengan enu tulak dalam keadaan ye bedoe, taat, patuh jok Neneq Kaji. Ye rahasien kemben keras lalu entan bahasa ulama, ne paling afdal lamun sakratul maut aden nyelili andang kawan. Ulu ne leq daye. Kita Ka'bah berarti ulu ne leq daye. Laguq lamun nini masih aden saq sempurne awak niki andang Ka'bah, alal aisar base. Kiri, lauq tau ulun tetep nyelili. Si nomor 2 niki. Laguq ie pade doang, ie sapih. Pade entan nyelili. Laguq maksud tiang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun nante. Yaq bebase kene sakit, segerah miaq gare mentien tan, bareh ie gare-gare mate, meninggal, tie isiq kesakitan. Adeq saq menang hukum agame ketimbang hukum akal atau perasaan. Niki hukum agame. Ie kadu ndeq. Sehingge napi, lamun ie tebaosin siq ulama, ndeq main-main sebut siq ulama, atirut dan maksud tiang. Niki. Niki saq kedue, lamun ndeq niniq nyelili kawan, nyelili kiri. Tapi basen terus, li'annahu. Nah, niki saq tiang sebut baruq niki. Sengaq model care entat nyelili kawan, nyelili kiri, ablaghu fil istiqbal. Sanget pas entan menghadap Ka'bah kadu selapuq awak. Min ilqaihi ala qafah, ketimbang yang ngalaq. Nah. Teging lagu niki, sai suruh ngaji baruq. Nani wikan ndeq amalan, salaq ata. Ngaji nani taon pun ndeq tao amalan, salaq ata. Nyerobot ngaji, ndeq kanggo nyerobot, harus sampai duduk ngaji mangkin. Nah, niki jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus Nabi basen, "Wa illa." Ie tok tiang syukur lamun araq illa, lamun ndeq niniq nyelili jok kanan ndeq niniq, ojok kiri ndeq niniq. Ai wa illa, illam yatayassar ilqa'uhu 'alal aisar, ndeq niniq nyelili ojok kiri, kawan mule ndeq niniq. Fa 'ala qafah. Lamun meno jaq pengalaq. Nah, ie paling muraq niki jamaah. Bu mangkin saq paling, saq ngalaq niki mbe andang karing. Sengaq penoq pendapat niki ampure. Oh, lamun nyaq ngalaq jaq entan, batok ulun segeran timuq tinjal Ka'bah unin. Daye, ye entan tedem. Macem pendapat. Nah, mangkin ada satu pendapat, persepsi, mbe basen ulama niki. Mbe basen beliau, yulqa, ay wa yuj'alu wajhuhu wa akhmusah, au wa akhmasahu, wa huwa butunu rijlaihi lil qiblah. Caren yaq ngalaq, aden saq muen kance lampak naen lurus andang Ka'bah. Mbe potongan mangkin. Mbe taoq ulun jari? Timuq. Bu berembe entan aden saq muen endah andang Ka'bah, pegaleng. Ndeq pegaleng, ndeq andang Ka'bah, atas andang kan. Pegaleng. Bu berarti lampak naen niki aden saq tepenganjeng. Ndeq beng melekuq jengku niki. Amun melekuq jengku, bawaq andang lampak naen. Nah, niki. Terus apakah termasuk care saq maraq mangkin niki? Care saq ketelu niki termasuk nendah tasyabbuh dengan ndaq sembahyang, maraq entan dengan andang Ka'bah entan termasuk? Kembeqn? Sengaqn saq sanget mulie, saq mule isin bau ngadeg nganjeng niki telapak naen. Terus saq paling mulie saq kadu sujud adalah kening. Ie jari wakil. Muen kance telapak naen niki jari wakil selapuq awak nyaq andang Ka'bah, sehingge tetep tehukumi saq nomor telu niki endah bahwa dia itu sakratul maut, menjelang kematiannya adalah menyerupai orang salat, seolah-olah dia itu kembali dalam keadaan salat. Nah, niki rahasianya. Laguq kire-kire saq mbe kadu? Nomor sekeq, nomor due, nomor telu. Ndeq tepeleq niki. Lamun ndeq niniq base niki sengaq. Lamun meleq berarti au, au, au. Niki jaq wa illa. Lamun ndeq niniq, yang pojok D. Lamun ndeq niniq, yang pojok D. Berarti nomor sekeq jurut kadu. Nah, laguq sulit laloq badeq. Sulit kire-kire ya, Mas? Sulit kan? Laguq yang kadu. Wah, sampun ngaji maraq mangkin. Paling afdol, lamun ndeq niniq, ya ampun saq kedue. Lamun ndeq niniq pertame, kedue, ya ampun ketelu. Selame masih iniq, bu, entan saq ndeq niniq niki uzur, ndeq jamaq-jamaq. Nah, ya ampun. Pecok wah mangkin. Jit niki. Ndeq ngaji, ndeq taon, ndeq tebebani. Niki jamaah yang dimuliakan. Nah, jari niki saq pertame. Niki adep care tiang pelungguh runguq calon almarhum, calon almarhumah. Paham sampai niki jamaah? Gaweq laguq tiang sendiri, bu gaweq tetolaq isiq keluarge. Ya Allah. Tesalaq. Napi ndeq kuah dait leq papuq baloq mendie tuan. Laguq uni leq kitab pinaq. Wah, ndeq kuah bedait laguq uni. Kalah ata. Araq jaq parah model kembeq. Saq model-model saq maraq niki, sengaq tesebut leq juluan, setelah niki berembe care saq dimin sampun meninggal dunie. Niki jaq berembe tadah cerite mbe papah no, lauq siq gubuk niki wah lauqan tao. Araq ye sampun cerite saq araq sampun pirengan. Ye meninggal dunie. Maka-maka nike nyaq tepandiq. Ye bocong. Angkan bocong. Teketuan, teketuan. Eh, inaq, kembeq bijem ni angkan nyaq bocong entan. Berembe caq pandiq mayit bocong. Keleleq lonto ni. Anuq tadahan tie, tuan. Ndeq setia, ndeq kene dengan tukang pandiq, tiang ndeq tukang pandiq. Anu, angkan penganten, biar laguq berembe hage entan lelah laluq, ndeqman bae gawe pegawean penganten, Bu, mati. Oh, berarti ye bocong melet laluq nyusu. Baye. Saq bajang-bajang, aruan merariq lon bocong temati. Lamun kenaq cerite niki, kenaq nie, mun salaq, salaq nie. Terimaq niki leq batur Tuan Guru leq terimaq. Niki jamaah. Bahaye niki laguq segerah nyaq tetu, ah. Oh, berarti berembe entan adeq saq bagus niki meninggal dunie niki. Bahaye bocong-bocong niki. Lanjut. Napi base terus niki mangkin? Li'anna dzalika huwal mumakkin. Sengaq nie saq paling memungkinkan saq baruq nike. Entan nyaq andang kiblat. Wa yurfa'u ra'suhu qalilan bi syai'in. Nyengke saq ngalaq care nike adeq saq tepegaleng. Dindiq ndeq pegaleng. Liyastaqbila biwajhihi, adeq saq sebab tepegaleng niki tinggangan sekediq, ye ampun mue niki andang kiblat. Nah, niki rahasie. Selanjutne, demin maraq niki napi jamaah? Tesebut leq niki, wa yulaqqanu nadban. Sunat yaq tuntun. Mangkin care menuntun niki ye penoq beragam niki jamaah. Macem entan dengan tuntun-tuntun calon almarhum, almarhumah. Adeq saq sekeq pemahaman maksud tiang. Sunat. Sunat niki, sunat yaq tuntun. Yaq tuntun napi? La ilaha illallah. Lil amri bihi fi khabari Muslim. Sengaq niki perentah hadis Nabi teriwayatan siq Imam Muslim. Wala tusannu ziyadatu Muhammadur Rasulullah. Ndeq ente sunatan nyengke tuntun saq meninggal dunie niki romboq ni siq Muhammadur Rasulullah. Cukup la ilaha illallah. Dendeq care romboq ni siq Muhammadur Rasulullah. Berembe entan kadu leq niki? La ilaha illallah doang atau beteromboq? Hah? Beromboq nendah? Astaga. Araq romboq siq Muhammadur Rasulullah nyengken tuntun saq meninggal dunie? Araq aneh, teging malik ni. Wala tusannu, ndeq sunat. Niki jelas-jelas ndeq ente sunatan romboq ni siq Muhammadur Rasulullah. Kembeq nas mah jelas niki. Man kana akhiru kalamihi minad dunya qaula la ilaha illallah dakhalal jannah. Sai-sai penutuq unikane leq dunie ucap la ilaha illallah tame surge, ndeq naraq Muhammadur Rasulullah. Mun tejelasan malik leq niki ndeq sunat. Nah, angkaq sampunan silaq. Sampunan nyaq romboq, cukup isiq la ilaha illallah. Napi base beliau, "Li'annahu lam yarid ma'a anna hadza muslimun." Sengaq nyaq romboq-romboq ni siq lafaz Muhammadur Rasulullah, ndeq naraq standar, ndeq naraq hadis, ndeq naraq leman Nabi. Dait dengan saq meninggal kan sampun muslim. Cuma nyet laksanaan hadis Nabi, ndeq caq pinaqan harus baca kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah deduaan. Nah, niki. Sengaq bin wah dengan Islam, ndeq perlu maraq entan dengan-dengan saq ndeq agama Islam yaq baca syahadat deduaan. Wa min tsamma yulaqqanul kafirus syahadataini wa yu'maru bihima. Sehingga lamun dengan kafir jaq, wal iyazubillah, lamun dengan kafir jaq tesunatan yaq talqin endah, tesunatan yaq tuntun endah. Napi yun yaq tetuntun? Ndeq la ilaha illallah, syahadatain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mbe tan berlaku, misal, lemaq side penoq dengan turis-turis tie tame gubuk. Sengaq mangkin macem lain bekeliaran turis-turis niki, bun kebalik kebelah turu leq jurang tie. Araq rue nyaq mate, terut, bun kene. Ah, ngangaq, bun kene terut. Bahasa Inggris nantan terus. Terut napi, terut ada saq baca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sunat niki. Laguq pelih tendah. Saran turis caren bekelambi karing. Salaq tu. Salaq lain bareng. Aduh, bekari-kari lalu entan nah turis-turis ni. Ye tuntun buat tekeriuh. Ndeq nyaq nuntun wah ruen. Saq lainan nyaq rungu, intinya sibuk. Sengaq buk dait leq niki leq masjid leq Lelung saq araq ine ngamal niki. Ye tan cogo due turis. Tokol beleq. Taq dengan ine ngamal nu, apa bi purun turis-turis ni niki. Terus ember atau amal niki masih leq julun. Buk paran te dimin turis ine ngamal yang becat isi, araq isi. Den ini endah kemben kelambi sin takut batur. Nah, niki jari lamun dengan kafir sunat yaq tetuntun napi? Syahadatain. Laguq lamun dengan muslim jaq enggaq, la ilaha illallah, enggaq, enggaq. Niki saq kedue, jamaah. Adab dengan muhtadar. Selanjutnya, wala yuqalu, nah, wala yulahu alaihi. Lamun sampun sekali tuntun kene la ilaha illallah, wahan. Dendeq ulang-ulang laluq. Sampun misal, la ilaha illallah. Nirut kene la ilaha illallah. Cukup. Ye base niki. Laguq lamun ngeraos, raos saq dunie, ulang. Contoh, niki sekarat. Tetuntun, ya, si ustad, misal, "La ilaha illallah." Nirut, "La ilaha illallah." Malik terus ingat. Tati, wah merampe ketu unin. Ah. Dunie ape akhirat pun kene menyerampek niki? Dunie ulang niki jaq. Kembeq ye sekarat musim ngerampek. Wah ngerampek to tati, ah, ndeq manyaq mati tie jaq ngerampek. Pade maraq tubat endah. Bun tetuntun, "La ilaha illallah." Kemai ambun mako, maraq kamu ni. Dineman, dineman, lamun masih bau sin, bau ambun mako. Malik ken balas kene, "Ndeq manyaq mati lah sing aku jaq muk masih ambun mako," nin. Ah, tetu sampai mangkin dineman. Niki. Lamun masih raos-raos dunie, ulang. Piran yaq ulang, lamun masih bilo lalu entan raos dunie, ndeqman waye nike. Nah, pe ngoneqan, lelah terunguq ngone-ngone. Nah, jari niki. Dendeq yaq ulang-ulangi laluq, lamun sampun nirut, sampunan. Lamun yaq raos saq dunie jaq ulang, laguq lamun saq bun bace istighfar, bace tasbih jaq cukup wah nike. Ndeq nyaq jari mansukh, ndeq nyaq jari sede entan yaq akhiru kalamihi, penutup unikane la ilaha illallah, lamun sampun bace la ilaha illallah, bace istighfar. Ye ampun jari batal la ilaha illallah jari penutup nikahne lamun ucap iur saq dunie. Nah, niki. Ade saq tepeng-tepeng teterimaan niki jari. Nah, Bu, sekali. Tepeng tan nirut cukup. Wala yuqalu lahu kul. Teging niki jaq. Bu dendeq bae romboq-romboq. Dendeq romboq ni sinapi kena baca. Pemangkin jujur-jujur pelungguh. Ini leq niki saq kena amaq enget nggih la ilaha illallah. Ini maraq niki saq peromboq ni si enget nggih. Mbe beloan amaq enget nggih ketimbang kena baca. Mbe beloan. Beloan saq kena amaq enget nggih ketimbang niki napi base dendeq romboq-romboq niki kena baca. Berarti cukup langsung deket pemirengan la ilaha illallah. Dendeq romboq-romboq. Ya maksud niki. Ternyata berlaku ni leq masyarakat napi sebaru niki. Enget, ni malik kan beli anongkat. Enget. Nah, ni terut kau. Oh, ni. Dendeq maraq niki jamaah. Saq kena baca doang dendeq basen beliau niki. Bu berembe entah tadi saq terut bareh. Goret-goret. Maka ada saq rapet terkenal julu ruwet, dapet langsung la ilaha illallah nirut. Nah, niki bahasa niki. Kembeq, nah, sebut illa tu. Lialla yata'adza bidzalik. Adin dendeq ye isinya sakit. Amaq, enget, mati man baca la ilaha illallah. Tersakiti ni si semprakan. Apalagi malik kuih karoh malik tegel. Pokok ni baca nani, tirut nani je ndi husnul khotimah amaq ni. Tirut ni pokok, tirut ke. Enget ah. Wabilillah. Kembeq bin gor gair batur malik ke. Bin macam ta. Nah, yang pun kena. Lialla yata'adza. Kias niki jamaah. Napi pun saq pinaq nyak tersakiti saq dengan sakratul maut niki dini gawe. Niki illat, kembeq jaq dendeq taq romboq-romboq, adin dendeq tersakiti. Be contoh saq tersakiti jamaah. Beleq lalu di minaraq batur sekarat napi jari model jamaah ampura. Ani, bih dateng bejanggu. Ani, sekarat ni sekancen du bangket tu ni. Iya tebah. Wan kembeq ya dia ni. Keribut terus. Sebenar napi puat gawe, puruk gawe, napi amalan, itu bahas si beliau niki. Nah, adit dendeq maraq nike tersakiti si unikane, oh, gawe kaya. Ane meler ni malik. Ate. Pelih iki. Juran leger batur isi. Nah, dendeq maraq niki dendeq. Malik romboq. Aron meler tira sing girang boye selenge uni. Sampun aran niki. Napi basen? Bal yadhkurus syahadata baina yadayhi liyatadzakkaraha. Au yuqalu zikrullah mubarakun falnadhkurillaha ta'ala jami'an. Niki disebut jamaah. Napi sayan baca isi jamaah-jamaah saq hadir bejengok dalam keadaan sakaratul maut niki. Sengaq betunas adin saq tulak calon almarhum, almarhumah niki dalam keadaan bersih, yat baca bacaan saq bacaan bersih. Napi kenen, yat baca bacaan saq nyengket sembahyang Idul Fitri. Napi baca jengket sembahyang Idul Fitri? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kan nyebut baca demit selesai takbir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Yen baca isi sai jami bahasa baru nika. Selapuan. Ndeq nyak iur lantur lagar tu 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 bekaya-kaya. Terus napi mun tersebut dalam kitab saq lainan niki secara umum saq hadir niki yan baca bacaan nyeken saq Idul Fitri. Napi kena Id, adin saq tulak. Fitri adin bersih, adin tulak ojok ipin dalam keadaan bersih, ya pun baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Yen baca. Terus saq khusus-khusus niki saq umum, saq khusus napi yen baca, yan bace surat Yasin. Kembeq nyaq bace surat Yasin, adin tasbit, adin saq tetep dalem keimanan, namun nyaq tebait wayen nike. Saq kedue, nyaq tebace surat Ar-Ra'd. Kembeq tebace surat Ar-Ra'd, adin aruan lalo, dendeq lelah lalo berangen keluarge. Koloqan aiq leq nike, jemaah. Koloqan aiq. Mbe paling afdal aiq saq yaq koloqan? Lamun araq jaq aiq Zam-Zam. Lamun ndeq araq aiq Zam-Zam, aiq ujan. Aiq ujan saq langsung ndeqn peri-peri betabeq langan atep. Lamun araq. Lamun ndeq anu, ndeq niniq maraq nike, aiq saq bau tetenem saq jamaq-jamaq. Ie tebaceang. Kembeqn? Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, qala al-Jili wa yustahabbu tajri'uhuma. Sunat adin saq bareh niki tebeng nginem kadu aiq. Aiq saq sampun tekoloq tebukaqan, ie ampun tebacaqan saq baruq niki. Nah, ie lain termasuk istimbat, nyengket bace-bace wirid, nyengket bace doe. Adin saq bukaq aiq. Adin bareh bau jeriwan. Ie leman para ulama, lamun caq tiang gitaq ulama-ulama niki, beliau-beliau niki rapet entan, perapet aiq botol lamun araq ening mentere. Mun bacean, adin saq napi, angin-angin, bacaan-bacaan saq baruq niki sampe langsung bekintur kance aiq niki. Meno juaq aiq saq bekoloqan leq julu niki kadu nginem. Napi unin sebut leq niki secare maknawi, bahwa niki dalam sakratul maut niki, jemaah. Setan itu yan ganggu gode calon almarhum almarhumah niki adin dendeq mate dalam keadaan Islam. Berembe entan begode, tersebut leq niki, bun jauq aiq enyet saq sanget melet sini enem. Mbe taoqn cogo nganjeng, to deket ulun dengan saq yaq meninggal dunie. Pun bemuni terus. Mele ngenem, mane kadun tiang niki? Mele ngenem, ya kebe ngenem ninane, laguq terut ke. Terut kaneh. Napi muni terut? La ilaha ghairi, wal iyazubillah. Ndeq naraq neneq selain aku, unin setan eno. Terut ke. Lamun nerut berarti mati dalam keadaan su'ul khotimah. Napi sinte hadiahan muruk sinte pece-pecemoh aiq sehingge tesunat caq beng ngenem dengan-dengan sakratul maut ni. Laguq adin bau jaq aiq saq baruq nike. Aiq saq adin saq bau siq bacaan-bacaan surah Yasin kance surat Ar-Ra'd, adin tetep mati dalam keimanan, bu adin becatan sekediq, dendeq ngoneq laloq lelah lut berangen. Niki. Saq kedue, setan niki lamun ndeq niniq bae rue nyaq tegode-gode, pindah. Ndeq putus asa setan niki. Mbe pindah, to leq antare due nae lai. Ndeq gitaqan, pade baruq kamu ni meni laloq rue nae saq bau jauq ni. Nane terut ke kebe ngenem, mesti laloq rue bedak, mereka ngenem. Terut ke Muhammad kazab, wal iyazubillah. Muhammad no ilekah, kunin suruq siq setan. Wal iyazubillah. Lamun nerut berarti mati dalam keadaan su'ul khotimah, wal iyazubillah. Sehingge ia pun adin tetep mati dalam keadaan keimanan, keislaman, bacean surah Yasin. Talqin, tuntun la ilaha illallah. Bace surat Ar-Ra'd, adin aruan meninggal dunie diniq ngoneq laloq, kembeq ngoneq laloq, endah setan sere ngoneq, waktu nyaq beganggu. Nah, bu tebeng terus ngenem, tetep dendeq petonon beleq laloq, sedotlah kadu. Nah, niki care jemaah. Nah, termasuk rahasie niki surat Ar-Ra'd niki, saq aran surat Ar-Ra'd niki jemaah. Wa yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih. Pade maraq mangkin musim guntur genter. Ye mentere, nah, mentere doe niki kitab Al-Azkar sebut, lamun araq ruen kisap-kisap yaq guntur genter. Bace saq baruq niki, "Subhanalladzi yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih." Sebut niki leq dalem kitab Al-Azkar Imam An-Nawawi. Ye jari mentere, adin kembe, adin dendeq bakat isiq bahle nike. Musnad Imam Ahmad nyebut bahwa Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tedatengin isiq dengan Yahudi. Lamun tedatengin siq dengan Yahudi, berarti posisi Nabi nike nenten leq Mekah, Madinah. Memang ie taoqn araq Yahudi Nasrani leq Madinah. Dateng, "Yaq percaye ojok kamu nane Muhammad, lamun ceritaq baraq saq enem perkare ni." Ie unin dengan Yahudi. Di antare saq bun ketuan, ane ceritaq baraq ke, ape jaq dari dolor guntur genter kance kisap saq araq ni. Lamun tetu taon jaq, yaq percaye wah. Bu yen pekenaqan bareh men tetu, oh tetu menuni. Berarti napi? Ie araq tesebut dalam kitab Taurat. Nomor lime saq bun ketuan napi? Embe dolor, embe asal muasal guntur genter, unin beketuan. Tejawab langsung wahyu leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, no adalah malakun muwakkalun minal malaikah. Malaikat saq sampun tewakilan, jari wakil di antare malaikat-malaikat, ie jari malaikat, jari geroh-geroh okep. Walahu makhariq, beduin cemeti, cambuk. Nah, lamun cambuk niki tepecoet, nah, bu sugul nyalen ie jari kisap. Sugul percikan niki jari kisap, suare niki jari suare guntur. Ie unin sebut niki. Bahkan Imam Al-Azam Asy-Syafi'i sebut dalam kitab Al-Umm ie base niki. Ie asal muasal. Bu, base-base bejoraq dah. Oh, berarti ndeq niniq ie nyebet malaikat saq jari tetugasan ie jagaq ujan niki lamun ndeq bengel. Okep niki tesuruq andin. Nani okep tu, tepesesoq lai, ie tonyaq ujan, ie panasan tu. Sengaq ndeqman ngerampeh keruen sekecu tetu, ie lai. Lamun ndeq mele, mun cebet. Nah, entan nyebet niki, suare kance kisap tu. Maraq niki jari ie dolor sebut niki. Nah, bede lamun nyaq ilmu-ilmu dunie jaq lain kan cerite masalah ujan niki. Ie taek aiq laut niki tangkat isiq okep tejauq terus mbe saq, masya Allah, mbe saq bun kendaki Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niki kejaoq lain pelai. Nah, sire tegeng mangkin. Saq masih nalkin niki. Wal afdalu talqinu ghairil warith. Saq paling afdal, saq jari tukang tuntun, saq kene la ilaha illallah niki, dendeq ahli waris. Dendeq bije, dendeq bait, dakan jari ustaz, dendeq. Sementare saq mangkin sai tukang tuntun. Anak ie gune pesekolah, no kanak tie lemaq ie jaraq, ie jari peringet ke la ilaha illallah, uni. Bede kance niki, paling afdal, dendeq nyaq tetuntun la ilaha illallah niki siq ahli waris. Bije, bain, semeton, selakian. Daging niki. Mangkin julu, napi alasan beliau? Meno juaq wal adu, dendeq endah saq kancen girang begalur. Musuh. Ie doang kancen saling sempataq ulaq. Apalagi ni kancen bebangket, sekatan mauq aiq. Nie doang. Harus penoq aiq yang mauq de ite bawaan. Sing taoq side semeton. Timaq laguq mane-mane demen wah begaq ruen pentonan jok ite. Ye sin begalur. Nah, dendeq tukang talkin batur tie. Wal hasid, dendeq endah dengan saq dengki. Ie kancen bedereq bale. Demen kelemaq, oyen nyapu tesawetan. Duru. Jok leah. Dendeq niki. In kana thamma ghairuh, lamun araq selainan siq saq telu model baruq niki. Lamun ndeq araq, jaq naq tadah. Kembeq tesebut li niki. Li'alla yattahimahu bil isti'jal. Kembeq aden dendeq saq yaq tetuntun juluq, paling afdal dendeq yaq tetuntun ucapan la ilaha illallah niki isiq bije jari, isiq ahli waris, isiq musuh, isiq dengan saq dengki, aden dendeq teparan saq doe dae aden aru meninggal dunie. Contoh, misal bije nyaq anu tuntun. Alhamdulillah aku tukang tuntun nani jaq. Udah becat locet tu ni. Kembeq lelaeq melet laloq ngaro ni noh bebek nani jaq mate jaq aku ngaro tu embung nu ni. Aden dendeq maraq nike, meno juaq dengan saq jari musuh atau dengan saq dengki, ie doang aran kance begalur tu bangket, nah aku talkin meh die meh, aku peringetan meh. Unin mene. Ndeqman peringet batur meninggal dunia. Sekembeq araq ittiham, araq sangkaan, dan nie becatan mati mai, adeq kah kance, araq kance besiaq. Niki sebab. Lamun illat ndeq naraq, ndeq naraq persangkaan-persangkaan, jaq telang keabdolan niki. Napi basen terus niki, "Wa illa laqqanahu fa idza qalaha lam yu'id alaih." Maksud niki, kanggon yaq tetalkin, talkin bahasa niki tetuntun la ilaha illallah, isiq saq baruq niki, laguq ndeqn harus saq paling rapet. Ndeqn harus bije. Embe di antare ahli waris niki saq paling ngangen? Iniq separu saq paling kangen anu bayi. Ah, pokoqn saq paling kangen buk tunah nu aku bayi ke. Saq pacu lalo sekolah nu. Ndeqn penoq lalo akal, ndeqn saq penoq lalo kemeleqn. Nah, terus nie ngangen endah. Nah, persangkaan dan mele becat meninggal dunia calon almarhum almarhumah jaoq. Nah, niki paling bagusnya jadi tukang tuntun. Nah, niki tersebut. Nah, tiang be pertama begaq tege. Ninggal dengan toaq jari dengan embe age talkin anak ni unik. Dengan embe age tuntun la ilaha illallah jari. Laguq ie tesebut leq niki silaq. Laguq illat silaq. Napi illat? Yang penting ndeq naraq persangkaan dan mele yaq becat meninggal dunia nike. Laguq lamun kangen terus mentunah jaq, ie wah silaq. Apalagi ndeq naraq malik yaq tao tu. Segerah jaq suruq dengan-dengan saq liwat. Nah, side tie ndeq ahli waris, dem taon endah almarhum deh, ndeq mah bemusuhan. Meh side tuntun dinini endah niki. Nah, keluarge silaq laguq maraq baruq niki jari standar niki embe saq paling kangen, saq paling periak tipaq saq sekarat niki. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki care saq nenten man meninggal dunia. Lamun sampun meninggal dunia jamaah. Nyengken detik-detik yaq meninggal dunia niki, berembe care adab? Paling kurang saq meliq, saq kancen tunggu niki araq lime. Maraq kelueq rukun Islam. Tu leq ulun sekeq, leq ime kanan sekeq, ime kirin sekeq, leq nae kanan sekeq, leq nae kirin sekeq. Yen jage gati niki. Berembe ente jage, sengaq roh niki, ie sugul mbe leman mulai kosong, leman nae leman kosong. Leman kosong terus, ye ampun sugul niki leman napi, leman penenteng, ye ampun nirut, ngeleng ruen penenteng, penyerminan saq meninggal dunia niki ngeleng, bun boyaq, yattabi'ur ruh, bun boyaq mbe len pelai roh nike. Angkaq sampun dah kena ngeleng ngan tie, bun kembe kan menti laluq. Bun kejer mbe len pelai roh nike. Terus harus jeli niki. Harus jeli sengaq saq mulai kosong kawasan roh niki leq kawasan nae, en baraq leq tu saq leq bagian nae niki. Maka ke nyet idap leq nae ni. Oh, berarti sampun kosong, berarti mulai siap-siap. Dendeq melaguq base, oleq-oleq man bangket, maka ke nyet nae keni, kembe mati pade, man bekerem. Man bekerem tu bangket. Kan ye uni tecerita tu leq pengajian, lain bab nike jaq. Yalah. Apalagi malik musim telih, musim telih lah, karu mati, aku kembe wah kan araq roh keni, nyet awak keni. Nah, milin istirahat nike jaq. Nah niki, terus berembe entan, lamun sampun meninggal dunia, saq lime niki masing-masing bedoen tugas. Ye tegi malik niki, sampun tetolaq niki tiang. Ampure, berembe entan tetolaq, tu tuk ngaji. Leq deket ke. Leq deket niki bekeming. Dikoh bai tajah isiq kiai-kiai saq laeq no menti uni, nuni. Ndeq kewaq ke. Sampai engkah ngaji ndeq kewaq. Laguq demen tesatu etun milu tesatu. Ah, akar batur tie niki. Niki ngaji ndeq kewaq. Laguq tie tekewaq pade bare. Kewaq bare. Niki. Saq pertame napi? Ghummidha nadban ainah. Adeqn langsung ye empet penenteng. Berarti sai napi tugas niki? Saq melinggih, saq jagaq leq bagian ulu. Akibat niki menun meninggal dunia langsung. Langsung napi? Wa syudda lahyahu bi'isabatin aridatin. Terus adeq saq tali biase niki jaq. Saq tali ulun. Adeq dendeq ngangaq tali leq niki tu tali. Bu dendeq jeret tu. Buntul biase niki kadun. Sekali bu malik adeq bau tebukaq bareh malik. Ya kan tepandiq bareh malik niki. Nah, niki bagian saq araq, saq nunggu eleq ulu. Saq lainan napi nentan, waluyyinat aqiba mufaraqati ruhihi badanahu. Saq bagian eleq ime, saq leq naen niki langsung begawean. Napi yan gawe? Yan orah. Nah, niki teging niki. Yan orah, napi yan orah? Yan orah bagian masing-masing. Lamun saq leq bagian ime, yan orah ime, yan bagian nae, naq orah nae. Berembe care nyaq ngorah? Faturaddu asabi'uhu ila batni kaffihi. Pura niki saq baruq meninggal dunia langsung tegawe. Laguq ie berat niki, berembe araq nape ndeq maraq niki, care maraq niki leq niki. Ndaraq. Sakit laloq nuni nggih. Iya. Niki sampun meninggal dunia. Meninggal dunia, langsung epet penenteng, langsung tali, laguq niki sebagian saq araq leq ulu, deket ulu tun melenggih, saq bejage leq nike. Saq leq bagian ime, leq nae, maraq niki entan nyaq ngorah. Faturaddu asabi'uhu ila batni kaffihi. Ampure. Ime nyaq petulak. Kan orah maraq niki. Leq ime. Meno juaq leq bagian nae. Kembeq, adeq ndeqne det. Lamun gare-gare nyaq ndeq tetorah, bu det bareh bu cepet, bu ndeqn bau tame aiq taq tepandiq, masalah. Harus tetayamuman jari niki. Lamun ndeq tetayamuman, berarti ndeqn bagus tan pandiq. Lamun ndeq bagus tan pandiq, ndeqn sah pemandian, bu bareh sembahyangan, ndeqn sah sembahyangan. Ndeqn sah sembahyangan, ndeqn sah di dalam kubur, saq ie rungut malaikat, ah, ndeqman mandiq bais muni. Bahaya niki. Ya ampun, niki sangat urgen, sangat penting. Berembe entan sebut niki secara detail. Adeqn petulak peletoq ranggot ime, ranggot nae tipaq lampaq, lampaq ime, lampaq nae. Yen poroq niki, masing-masing bedoe pegawean saq lime niki. Bu ndeq antih kan. Lamun nyaq ngantih, kerasan bareh. Niki kan masih panas. Ya ampun, base niki, aqiba, menon meninggal dunia, langsung gawe. Araq. Mbe taoqn. Batan taoqn niki jaq. Deme nyaq mulai gawe, tesumpaq senaq ni siq keluarge. Ham kembeq mentiaq. Sakit nuni. Akhir kemomotan. Akhir berembe terlambat. Berembe entan demen terlambat niki masih meler. Ni. Meler nuni. Empet. Ngejit garing, sekeq ini tempet, sekeq endi. Bun beketuan, bu berembe niki jari tuan. Tekejit tetenaq marenu niki. Ah, ni menayak balik bajang ni. Angkaq papa sama maraq niki jadi sesepakat kena. Gara-gara ya sekeq ya ngorah, bu akhir ndeqn bau ya empet penenteng. Terlambat empet penenteng, sengaq napi? Nyeten. Sekeq bau tempet. Bu berembe ru nyaq tepandiq bareh, ngeleng-ngeleng ngejit. Empet kebe penenteng, pandiq meni batur ni. Dini ini, wah mula rue. Nah, niki. Sangat daruri. Sangat penting niki. Saq masalah ngorah niki. Kembeq, yang ulang. Lamun gara-gara yang ngorah, ya ampun nyaq bagus entan bau tame aiq saq tepandiq bareh, ya ampun nyaq sempurne entan tame aiq yaq tewuduan bareh, berarti ngorah-ngorah niki wajib hukum. Laguq lamun ternyate terlambat, ampure. Lamun terlambat, sehingge cepet, contoh ni cepet, berarti selak-selak niki kan mule wajib nyaq tebasuh. Laguq salaq entan. Ndeqn orah-orah, yen tetayamuman bareh. Yen tayamum bejulu, yen betepandiq atau kah tepandiq betayamum. Berembe care ngaji malik berembe tetayamuman almarhum almarhumah. Teging malik niki tayamuman batur. Dinin, tayamuman. Petat uruk, tanaq uruk no tu kanak. Rambu. Astagfirullah. Oh, parah jari niki. Siq pedih niki. Adeq dendeq sampai tetayamuman jamaah. Teliti entan bab niki. Tiang ulang. Lamun leq ranggut-ranggut niki petulak ojok lampak, lampak ime atau lampak nae. Wasa'iduhu ila adudihi. Terus, mohon maaf, lamun saq niki, adeq saq lemes bareh tepandiq, niki petulak. Sa'id betek sampai jok lengan atas niki, maraq niki entan. Menun juaq adeq saq bagus entan bau tambahi jok keleleken, tepemeneq. Laguq dendeq koloq ime jok kete. Napi jarin? Munin anoq karing bais masih pade. Sekarang kodeq leq care itu. Nah, maraq niki. Yen ta langsung din bau, laguq lamun jaq terlambat kah niniq niki. Det. Laguq ampure berembe care demen meninggal dunia langsung besedekep jari. Yen ta leq niki. Agak adeq saq sampunan maksud tiang. Teging bab niki laguq wajib sampean tiang. Kemben, lamun sampun sedekep bareh sulit. Det saq lain-lain niki. Orah julu. Yang petajah niki berarti lamun leq bagian nae berembe entan jari-jari nae niki petulak, peletuk, pelatik. Terus jengku niki betis kance empung petulak pelatik. Dendeq keras laloq entan endah pokaqan laun. Terus berembe lamun bagian saq araq leq lengkek niki lambung kance empung, ye lain tepelak tepelatik. Laguq wah teging wah due pelungguh niki. Sulit nggih? Tesiliq keluarge ngejit naneh laun. Tepelewas. Berembe menuncat entat niki. Oh, saq empet menenteng kance niki doang. Saq lainan jaq ndaraq. Aneh ngaji, aneh ngebang, aneh kebecat, aneh nelpon endah batur. Nah, iye weh engkah silaq. Laguq ndeqman puas niki tiang terakhir niki kembe. Ndeq naraq setuju rue. Beliau nge PPR. Maaf, tiang sendiri nu teging niki. Maraq base tepelewas ke. Araq base gamaq kake, buk gaweq. Buk suruq no jari tameng. Jaga tu ndaraq melewas-lewas bareh hau dike. Ndaraq bejage. Berembe-berembe entan runguq siq tuan adeqan, mbe bun taon uni bejawab hau dike. Akhirne, gaweq. Apalagi caren mandiqan saq selanjutne silaq. Caren mandiq-mandiqan niki ampure, penoq pendait sampai laporan, mun pelondan. Aurat-aurat kesengkitan. Amun saq mame nine malik, beh kesengkitan gedang batur isi. Nah, meniki pelih doang. Et aji silaq berembe care entan. Laguq mangkin ngebang ye engkah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.